Tuzan ah ramṭhing 18nak kan rak peh sal ding ih, cumi cu zumnak thawn ramlak caan, ramlak caan, zumnak thawi ramlak caan si, ramṭhing cu zumnak thawi ramlak caan, a Kanaan ram thlen hlanah lak cia remtinak thawn, lungkimnak thawn, khimi ram khi ka ta ding a si, ka la ding, ka ngah tengteng timi kan neih, khimi duhhrilnak, thuthluknak felfai zet khami kan tuah ding caan a si. Mipum Siarnak 13, bung 13 le bung 14, tuzan hi kan study ding ih hinah cun Pathian in Moses hnenah ram pek a tiammi Promised Land va zoh, va thlingthla dingah mi 12 thlah a fial thu a si ih, cunah cun miphun 12 lakih an hotu pawl, miphun pakhat ciar ih hotu pakhat ṭheuh kha, khami kha an zate mi 12 kha, Kanaan ram dinhmun va thlingthla dingah Moses in a thlah. Cucu, ruat uhla ti, miphun pakhat ih an hotu bik timi cu, an sinak hi a namen lo ti kha kan theih ṭul. Mi menmen an si lo, mi ṭuaṭa an si lo. Miphun pakhat in an rinsan ih an hrilmi hruaitu an si. Cumi hruaitu 12 kha, Kanaan ram cu ziangvek so a si timi thlingthla dingah, an feh a si ih, Moses in a zohfialmi cu ziangvek ram ha a si timi, cule mipum, minung zat, ziangzat hrawng an si, cule mi cak an si maw, mi cak lo ha an si, cule, ram ṭha maw, ram ṭha lo, khuate maw, ralhruang kulhmi khuapi ha, cun an ram leilung teh a ṭha maw ṭha lo saw, tupi tivek a um maw, lengkolh teh a tam maw, cumi pawl kha a zohfialmi a si. Ram kha ziangvek ram a si, minung ziangvek ha an si timi pawl kha an va um ngaingai, an va luah ngaingai hlan ihsi khan, ti zoh ih thei thluh ta ding khan Pathian in, khua a khansak. Ih Pathian in kan nunnak ah a ṭheuh hmaisa lamah ka rak rel ih, bulpak nun hrangah, pakhat ṭheuh hrangah hin, in pek tummi ram a um. Kei a si le tahṭhimnak ah calai khawvel ram kha, calai ram kha Pathian in in pek tummi ram a rak si. Ih cucu khativek deuh khan, ṭhenkhat zet cu neingai ih, lawka a si ding ih, ṭhenkhat cu sipuai lawka a si ding ih, ṭhenkhat cu, nupi, lawka, yoshin lawka, music lawka tivek tampi mah le lawka ṭheuh kan nei. Cumi ram ah khan va luah dingin, ceng dingin, kan umnak ding hmun ah, ti kan cennak ding hmun ah Pathian ram, in tan hmaisakmi a um ih, Cumi cu hiti, kan run piangthar ih, kan pianthar hlan le hitivek ih Pathian kan theih hlan ahcun, Pathian ih duhnak khal kan theithiam thei lo ih, Pathian ih tumtahmi khal kan si insa lo. Asinain kan run pianthar tikah, a tin kan run feh vivo a si ahcun, Pathian in ram tiam kan hrangah bulpak, keimah bulpak hrangah a nei timi kha, sim in kan run um. Cucu, zumnak thawi cohlan a ṭul phot. Tu ah Israel pawl kha Pathian in cawhnawi le khuaizu luannak ram pek a tiam ih cutawk ram ah a hruai ti an thei, a ti ri sin maw? An thei, asinain lamzin ih an tonmi pawl, harsatnak an tonmi phunphun ruangah an phun an zai ih, an sa an rawp thul ih, tikha, tidai, an tihal dangro, rilrawng phunphun in, rulcuk tuarnak thaw in an si. Khativek he an tong, an tong ih cule hmunkhat an ra thlen tikah cun Kanaan ramri an ra thleng. Khatawk ihsin Pathian in a von, hitin a von cuanter hla ral ihsin, ziangvek so a si, ka lo pek tummi ram va thleng thla uh, ti kha si. Kannih khal, kei khal maw? Pathian in ziang ha in pek tum timi khi ka thei ngaingai lo ih, asinain tuihnu ka von ruat sal tikah a ngaingai a tak ram ih ka ra ton, ka ra thlen hlanah Pathian in, himi ram hi ka lo pek tummi a si tiah hitihin hla ral ihsin a tep in rak tepter ceng ngaingai hrih lo in ti, aw, ziangvek so an si, an hnaṭuan dan, ziangvek minung so um, tivek kha khami pawl kha in rak tongter hmaisa ti kha ka thei sal, kan run rel vivo ding. Cucu an va feh, minung 12 cu Kanaan ram ah ni 40 sung thlingthla dingin, thlingthla in caan an hmang ni 40 sung. Cule an ra kir tikah cun an report dan kha dangdang a suak. Minung 10 pawl cun, Kanaan ram ih minung pawl cu, an cak ti maw, an tum an ti, an sang tuk a ti, mikei vek an si ti, mikei vek. Cule, an khuapi khal a tum an ti. Cule, ralhruang kulhmi, ralhruang ih kulh ṭhepṭhepmi a si an ti an khua kha. Cumi pawl kha an run report, an run report sal ih Kanaan ram ih minung pawl an cak le an tumzia pawl, cule, an khua khal cu, ralhruang pawl an kulh ṭhepṭhepmi, a sizia thu pawl kha an run rel tikah cun, mipi pawl kha an ci-ai thluh thlang, an phunzai, zanvar an ṭap, an phunzai, an i khi, cule, ziang ti, Egypt ram ah kan kir sal men ding an ti. Hitawk kherkher ah ziangah so in hruai? Hitawk ah ziangah so in hruai? Thi dingin maw si in hruai? Egypt ram hmanah rak thih sawn tak ding an ti maw? Anmah ih an phunzainak hla te a kil. Egypt ram hmanah rak thih sawn tak ding. Culole himi hramlak ah hin thi lawlaw sehla hman a ṭha sawn. A khimi thil tum pipi le thil rapthlak pipi va hmaton ai in cumi hnakin, hitawk ah hin hi hramlak ah hin thi hlo thluh sehla hman, kan zia um sawn ding. Cun, hitivek tla cun kan nupi le kan fate pawl ralkei ah an cang thluh ding sisi an ti maw? Cule ziangtin so an ṭong bet. Annih cu an tum tuk ih annih lakah cun kannih cu kharbawk vek fang kan si an ti. Ih annih khal in kharbawk vekin in hmu ding an ti. Umzia cu anmah le anmah kha minung 10 khan kharbawk vekin an hmu aw, anmah khan van ṭhim ah. Cu ṭheh le, cu lawng si lo, annih in an run hmuh dan ding khal kha kharbawk vekin in hmu ding tiah an ruat. Maw, anmah le anmah an hmuh awk dan le mi in anmah an hmuh dan ding ih an ruahmi kha kharbawk fangfang a si. Cuti khop cu an ngainep aw ih, cuti khop cu an hmu fate aw. Taktak ahcun lamzin ih an tonmi mangbangza pawl kha van ruat uhla, Egypt ram ihsin, ih Faro ih kut sung ihsin an ra suah dan ihsin thawkin, ziangso an cahnak a tel maw si maw? An thil ti theinak a tel maw si? Lamzin tluan a ti le rawl zawng in siseh, an ral domi liang luang pawl tla kha van ṭuat sal sehla, an cahnak pakhat hman a tel lo. Cumi pawl kha an hngilh ṭheh. Ih, aw, khami lai ah cutivek harsatnak kan rak tong ih, cutivek, kanmah hnakih a let tampi ih a cak sawnmi cumi khua, cumi, siangpahrang pawl cutin khatin, Pathian ih mangbangza in rak nehsak, tuiṭum khal in nehsak ding timi kha, an ruat lo. Ih curuangah, harsatnak an van ton tikah cun ṭihnak in neh lo li, kan thi thluh ding, an kut ah kan thi thluh ding, annih hmuh ahcun kannih cu kan nep tuk, tiah khan. Khami kha Pathian in a theih takah a thin a heng tuk. A thin a heng tuk lawmam. Ih hitin a ṭong maw? Ih lamzin tluan ah, thil sign maw? Tampi nan hmu zo ih ka thil ti theinak pawl, asinain tu tiang in zum thei hrih lo ih, curuangah ka theih ding ih nan ṭong vekin, ih, nan parah ka tuah ding a ti. Ka theih ding ih nan ṭong vekin a timi cu ziang so, hinah kan thi thluh ding, kan nupi le fate pawl khal ralkut ah an thi thluh ding ti pawl, khami pawl kha, hmuahhmuah kha nan ṭong vekin nan parah ka tuah ding a ti. Cucu, cumi lai ah Joshua le Kaleb cun mangbangza in annih cu an zumnak kha, an ṭong. An ṭongmi cu, faith filled word maw? Kan va zohmi ram cu ram ṭha ngaingai a si, tiah an sim mipi pawl hnenah. Cule Pathian in in hruai ding ih cawhnawi le khuaizu luannak ram cu, in thlenpi ding ih in pe ding an ti. Cule cutawk ram ih um pawl cu ṭih hlah uh, olten kan neh ding. Pathian kan hnenah a um ih Anmah humhimtu, anmah timi cu khai Kanaan mi pawl humhimtu khuazing pawl kha, a siatsuah thluh ding a ti. Pathian ih anmah humhimtu an nei ti khal an thei. Ṭih hrimhrim hlah uh an ti maw? Olten kan neh ding, kan lamah Pathian a ṭang ke hi pawl tla cu, ti annih pahnih cun khami zumnak ṭongkam kha an rak ṭong. Ih Himi hi, tuini tiangah, kan nunnak ah kan ṭong ṭheumi, kan ton ṭheumi thil a si hi, himi thil pahnih hi maw, zumnak ṭongkam le zumlonak ṭongkam hi. Keimah ih nunnak ah cun voikhat cu, hitin, Tahan ah ka um hrih lo cun ah cun Maymyo ah ding ka nun bul ka ṭan sal hnu ih kum li nganak ah maw si, khanah khan a lenglam tla ka suak tuk hrih lo, cumi lai ah cun maw, Tahan lam tla ka tlawng hrih lo ih, tukin mipi lakah ka ceng hrih lo si cu. Voikhat cu, himi lai Halkha, Falam, cule Matupi tivek pawl, himi Lairam ih, calai lam ih hnaṭuantu pawl tu, keimah vek ih cangantu khal an tel, media lam khal an tel, editor tivek khal an tel. Cumi pawl kha, hmunkhat te ah conference kan nei. Cunah khan kei tla in sawm ve ih ka rak tel. Cumi ṭum ah, ami khi an cabu pawl, an ca pawl ka rak siar ih ka ngaisan em em mi, ka upat em em mi pawl kha thawn a lak, hmunkhat ah tihin kan vun tong aw khawm cu man nuam ka ti, man hla ka ti tuk khi kan umnak ding hmun kanmah ih hrang a si ahcun, kan thinlung khin a nuam a ti mei, ziang si. Kan tlem mei maw, kan ngam mei, ka ti vek deuh khan nuam ka ti. Cule, a ni khatnak ah khan, a zan khatnak ah, mah le mah hmel thei awknak tuah ding an timi pakhat in a hruai. Khanah khan, rel dingmi a chiat pawl kha whiteboard ah tikhin, hotu khan a ngan, hmin, khua, hnaṭuan kum zat tivek pawl kha a um ih cu, cunah khan an rel cio. Cumi lakah hi mi 20-30 karlak kan si ta in ka thei. Cumi ah khan, kei kha, pinya i chin ah khan rel ding ka nei lo. Kei cu phun 10 tiang lawng tlawng ka kai ka ti. Keimah lawng ka um si cu cumi lakah khan. Aw, cunah khan, khati khan ngui liam men siah poi lo nan khami tiang cu a phiat a na lo. Khan a hotu pa kha phuhrung a ciamco in hmaisong tuk ih, a ruah dan ahcun kha cangan le calai lam hnaṭuan cin cu, a bal bik buai pakhat tal cu ngah cio dingah a rak ruat cia tla a si ding ih, khanah khan ka ṭheh ve tein keimah le keimah ti hmel theinak ka tuah ṭheh ve tein na run ding ih, himi hi cu rel kherkher khal ṭul cuang lo ih kan run ṭheh ve men mi ti ve a run ti tikah cun, ka fate thluh in ka khan sang, keimah le keimah kha ka phuhrung a ciamco thlang nuam ka ti nawn lo. Nuam ka ti nawn. Punghman tein a feh kel in feh a si, zianghman poi ka ti lo, ka zahpi aw lo. Nain khativek ih run in hmaisong tuk ruang ih run ziang lo ciamco tikah cun ka hmaisa ṭheh. Tlun vurvo hi ka duh, an lakah khin keimah le keimah hi khar bawk vekin ka hmuh thlang. Annih khi an tum tuk maw, an tum tuk, an ropi tuk, an sang tuk, an cak tuk, cutikhin ka hmu. Cun keimah kha, keimah tein ka fate deuh deuh, ka fate deuh deuh ih, leikua sungah phil hlo men sehla ka duh, tlung, cule tlung hlo teh sehla ka duh. Khanah, ka ton hmaisak bikmi a si. Cule, ka tlung ih, ka tlung cu ka bei a dong. Cumi hlan hmuahhmuah cu, Pathian in, ziang hrangah a si maw, kei khal, in hmang ve ding ti khi, ka rak zum ringring. Ih Pathian in hmang thei ti khal ka thei, in ret thei, in pe thei ti khal ka thei ih, ka lungthli tum in pe thei ti khi maw, keimah ih nuam ti zong ka uat a na zong kha. Asinain, si, ka phu lo dinhmun ah ka ti vekin sawm tla ka rak hlawh ve ih, mi ropi pawl lakah, ka rak kai tel ve ih, Falam aiawh in, ka lungawi teh thawn maw? Ka lungawi teh thawn khami, midang pawl ka von hmu ih, ai, ṭhep, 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 ṭhep. Ih cumi lakah kei cu a sumpai zong in ti le, lansarei khal nei mumal lo ih, rualpi pawl in cem cop kha ka si. Tikah khin keimah te khin ka fate tuk ih kha, inn ka thlun tikah cun, ziangtik hmanah mi hmaiah ka suak nawn lo ding ti khi ka sungphiat. Ka sungphiat. Mahte um hman ṭha sawn. Maw Egypt ram ah comfort zone ah zohman in tla, cutivek in sut hnuai ni lo ding ih, keimah hnakin mi ropi pawl ton le an lak ih ton khal a ṭul lo ding ih ti khi, ka sungphiat ciang rak si. Khatikhan, thuthluknak ka tuah, hitihin ka um men kei ih, inn ah hin kan hitihin hnaṭuan kel ka ṭuan ding ih, ziang si maw si ve khal ka tum nawn zik lo. Kei ka phu tawk cu hitawk a si, an lakah cun kei cu khar bawk vek fang ka si, kei in ti mualpho mei mei ti khi a si ih, khatihin ka um ih, voikhat cu, a rei lo cumi ihsin zarh hnihnak hrawng, ka ra tlun zarh hnihnak hrawng ah a si ding. Khanah khan, Sia Paul a sermon ka khawmmi maw an kawhhran ah ka khawm ṭheunak kha a sermonnak ah tuita hi a run sermon ka hngilh thei lo. Cumi ah, zo lo pawl in, mi 10 pawl in, thlengthlatu 10 pawl in thih thluhnak ti ih an ruahmi khai Kanaan ram le minung pawl kha Joshua le Kaleb hrangah cun ih annih cu kan hrangah kan ei dingmi ngaruh sa si a, a ti, an ti maw? Kawl Baibal ah cun zianghman ṭih ding um lo, kan rawl an si, timi kha a sermon kha ziangtin si maw ka sungah cangvai ciamco. Nasa takin tikhin a let thluh vekin ka khansa khami sermon ka ngai, ka ngai, ka vun ngai tikah khin, ngaruh sa si a, ka hrang ih ṭhami si, annih pawl, an ropitnak pawl, an lennak pawl, an fim, an thiamnak pawl hmuahhmuah hi ka hrangah rawl a si ding, ka hrangah rawl a si ding, in caktertu a si ding, in tumter vetu sawn a si ding, ka hrangah thluasuah a si ding timi khi khami sin, Pathian in nasa takin khi ka khuaruahnak le ka zumnak pawl kha in thleng danglam sak ṭheh. Cumi ihsi thokin, ziang si ka run fiangmi cu, aw, Pathian in, keimah hi Kanaan ram maw, in pek tummi khi in piah, in hmuhter, in van thlingthlater ve. Cumi cu a si, an ropi ih, thil tumpipi tuahtu an si, an knowledge le turu ih, an thiam dan tla hi cumi lakah ziangtin so ka hmuh ve timi kha, khami khan tui Israel pawl vek cia in, ka hmailam caan um dan in thu a ṭhen ding ti kha ka thei thlang. Curuangah, Kaleb le Joshua vekin hitin ka ti ve kei khal maw Pathian hmaiah, Bawipa, zumnak thawn ka cohlang, in pek tummi dinhmun le ram pawl, hnaṭuan pawl, ziangkim hi, ka hrangah a ṭhami ka rawl an si ding maw? Ka rawl an si ding ti ka thei ni. Curuangah a si, minung sinak cun ka tling maw ka tlak lo, ka tling maw ka tlak maw timi ka buai nawn zik lo. Nangmah lawng ka lo zoh ding. Tuini tiang ih mangbangza in hruaisuaktu, iang lo. Ṭuanvo in latu nangmah na si ih, hmailam khalah ṭuanvo in la ding ih, in pek tummi ram hrangah keimah ih ka do le keimah ih tlinnak tel loin, zumnak thawn in thlenpi ding ti ka thei, ka zum. In pek duhmi cu ka co ding, co ka duh maw, ka la ding, ka ti. Khami ihsin thokin ka khuaruahnak le ka thil thlir dan pawl a danglam ṭheh, Baibal ka siar tik khalah a danglam ṭheh. Hallelujah. Ih himi ah hin, zumtu tampi khi ti kanmah le kan, khami sal lungput kha ih Faro sal ih rei tak kan rak umnak lungput pawl kha, khami mindset kha, kan a reh ngaingai thei lo tikah, Pathian in pek tummi kan co thei lo phah ṭheu, kan co thei lo. Ih kanmah le kanmah kha sal si ringring vekin dingin maw kan ruat aw ih, khimi, kan peih lomi hna maw, kan, ziang si, sal timi cu duhduh tiang ih a ngah lo ih, duhduh tik ih thawh khal a ngah lo ih, mai thuthu ih um a ngah lo, ziang khal a si le, an aw te nan maw, nuam an ti zong, an seu in sa zong ti vek, an parah, an nunnak parah thu an nei ban lo. An peih khal le ṭuan ṭul, peih lo khal le ṭuan ṭul, an thu in khuitawk hman khal an suak thei lo kha si. Ih cun an hlawhman khalah, ziang si, an hnaṭuanmi kha ziang tlukin a miat a tam a si khal le an hlawhman cu a kil ringring. Cucu si, khami dinhmun ih kan tan ringring kha le kan sung ih Pathian in talent in pekmi pawl le, ziang si, sunmang vision in pekmi pawl tuah suak thei loin sal vekin kan har kan timi kan thiam zong si lo, kan peih zong nuam kan ti zong si lo mi hna thawn, pumcawm in paisa ta rori le hiti nitin, nuntuk khuasuaknak ding hrang lawng kan nunnak kan hman ding hi, himi hi Pathian in in duhsakmi in pek tummi si lo. Ih curuangah, tuah hin, nangmah le nangmah si fate zetin a ruah awk caan tampi a um ko ning. Tuṭhimnak ah tu kha cu calai lam thu ka rel ih ti, calai lam a si. Cangantu ti cun, pi nge ṭat pakhat si dingah khin an beisei a si tlangpi. Cumi ṭum ah cun ziangtik hmanah mipi hmai ka suak nawn lo ding ti khan mipi Laimi lakah maw in theitu pawl hmaiah ka suak nawn lo ding tiah ka thutluknak a si. Asinain cumi sin ka mindset kha Pathian in in thlengsak ih kei in ka lungkim ih, ka sinak vekin Pathian in in thei sisi. Amah in in ret hnu hnu le in pek hnu hnu le in fial hnu ziangso ka tuah lonak ding timi kha keimah ah khin, ka cawmdawl maw, nung dingin, cak dingin khin, ka zuam. Cu ṭheh le voikhat cu Rangoon ah ka tlawng ih, ka rualpi pakhat, hlanlai ih rualpi pakhat thawn rin lo pin kan tong aw ih, cumi khan, zanriah ka lo do ding in ti. A mawtaw thawn in ra hmuak. A mawtaw asile Rangoon hmanah khatvek a mawtaw neitu pasarih lawng maw sin um ti kha. Cuvek mawtaw khi si. Cule, a ziangkim khi a milian nana cu maw a danglam ṭheh famte. Ziangtin si maw an ṭongkam ah a rualpa thawn an si ih, kei thawn pathum kan si. An ṭongkam ah an titi ah khin ka fate deuh deuh, ka fate deuh deuh. Zianghman khi ka zawm thei lo, ka zawm thei lo ti hnak khalin ka va thleng ban lo, lo, lo. Cule, ziang si an thuamhnaw le ziangtinkim khi hitin, lar hlenghleng ih an um cu si lo nain maw, keimah te ah khin milian lak ih tlang ka sinak ah keimah te ah khin ka fate deuh deuh, ka fate deuh deuh, khar a bawk tiatte vek ka cang. Ei, ziang so ka rak ton duh thei khi maw, ka thinlung ah khin rak ton lo tak ding, keimah te ah, khi aa ngei meimei, thinnau ih tamnak meimei ti khin ka ruat. Ka sir aw. Kei ka dinhmun zianghman rel ding ka nei ve lo cu maw, ka hnaṭuanmi si le sa ci ṭaih ka phuan pek deuh lam kha si, fangkhat hman vun ngui um lo. Khimi meifar office ah CLF pawl in, free in in umter ih, khan bite ah, Shipi pat le te ah khan amah meifar cabuai thawn kan um, kan luah kop ih khati vek hrawng ka si, fangkhat hman vun ngui le um lo. A cabu zawng in ti sehla, a zate hmanah, bu zate pho tlak ka neimi si maw, cutivek kha ka nitin ka topimi si cu. Cuvek kha kei rel ding ka thei ve lo. Ka hnaṭuanmi a sung maw, miat maw a si lo le, ziang a si puai tuah a si ṭha ding ti vek lam si maw? Zianghman idea tla ka nei lo. Kei cu Pathian in fialmi kha ka tuah tuk ih, cucu Pathian ziangah in fial timi theih ding lawng kha, ka hnaṭuan tum bik a si. Cumi dinhmun annih le, Pathian kha an ti em em lo ih, Pathian thu kan rel tlang ding kan nei lo ih, sipuai thu lam maw, ziang sem kha hnaṭuan thu hla si tikah khan, ka sa ci ṭai ih an ra leng ding hman khi ka duh lo maw? Tahan ah, tla kan ra tlawn tik le ka ra lo leng ti tla cu ra leng hlah hai seh. Ra leng hlah hai seh ti khi keimah khin si ci. Cuti khop cun ka fate, keimah le keimah hi, fate zianghman si lo vekin ka khansa. Kan fiang hman ti. Keimah le keimah hi, khar bawk tiatte ah khin ka hmuh aw thlang. Cule anmah ih thu in van sut deuh ding ih ti fam cu. Cumi, ka hnaṭuanmi thu ka van rel ve khal hi khar bawk fangfang annih cun in hmu ko ding. Annih lakah cun, kei hnaṭuan le, ti vek cu khar bawk tiatte lawng ti khi ka khansa ciat si ve. Cutikah ka tlung cu hinah khami thin naunak, mithmai naunak, mah tein maw an zianghman hmuhsuam lamlam lo, nautat lamlam lo. Asinain keimah te ah khan a si cumi kha. Cucu na hi a kha ih ka tong nawn lo ding. Hi keimah level si lo. Keimah ih ka level tawk te lakah lawng ka tlangtlang ding ti vek kha keimah khin a rung um ciamco. Asinain, hinah khal kan mindset, ka ti ding, kan thlir dan kha thleng rak ṭul. Pathian thawi caan ka lak sal tikah ni khatkhat ah anmah vekin um leh ding. Okay, hallelujah. Ni khatkhat ah anmah vekin na hmang leh ding. Cumi ka lo hmuhter a si ti khi ka thinlung ah cucu, oh, hallelujah. Oh, milian pawl hitin maw si an cang ve ih, milian pawl hitin maw si paisa an hman ih, oh, milian pawl hi tivek in maw si an tirh a si an ti pawl maw? Mi pawl ka vun mitthlam sal, oh, Bawipa, ka lungawi ni khatkhat ah anmah vek in, i dinhmun ah in ret sal ding ruangah na hmin ka lo thangṭhat ti kha tuini tiangah ka zumnak ah a cang. Hallelujah. Ka duhhrilnak si. Ka duhhrilnak in hmuhtermi kha va thleng thla aw. Kanan ram ziang vek so si, an ropi tuk, an tum, an sang, an cak, an lian. An inn le lo le ziang ha, an hruangkulh pawl, an ralhruang pawl khal maw, ropi lutuk. Zoh men hin, ayo, annih pawl an va ropi ve, annih hmuah thil an va ti thei ve, kei hmuah ti khi a si na, si nan si nun tuah cun, ka hmuhmi pawl Pathian in thlingthlater. A ropi zia, a ṭhat zia, maw, a nawm zia kha, khami kha Pathian in tepter. Ni khatkhat ah hin na ta a si lai ding. Hallelujah! Na luahnak ding ram ah hiti vek hin na um lai ding timi kha keimah le keimah kan duhhrilnak ka tuah. Na hril ve thei. Mi umdan pawl zoh in, mi hlawhtlinnak pawl zoh in, keimah tiah an fate cum zoh in a thei awk caan a um ding. Pinya yi chin zawng khal in siseh, cun nei le siah lom khal in siseh, cun talent zawng khal, ziangkim ah ti mi kanmah hnak ih tum pipi, ropi taktak pawl, lian taktak pawl Pathian in tongter ih, anmah thawn, cabuai in kil tlangter a si maw? Khati vek ih, rualpi ah in tuah a si maw? A si ahcun khakha, mithmai a nau ih, a nge ih, an lakah khin fate tuk ih thei awk caan cu um ko ding na si nain, hitawk sung muril ah kan theih dingmi cu, Bawipa in in pek tummi Kanaan ram in thlingthlater a si hi, ṭha tein ka zoh ding. Ziang ti so khi milian nu pawl khi ziang ti so an cei awk, eh? Ziang ti so an cei awk, an luthlung sin ke zing tiang. Voikhat cu Rangoon thotho ah si maw? Makim tui hlasak thiam Makim te pawl kha, khami, a hmaisa bik ah Tiger Girls timi band kha, khami audition ihsin hril an si, hril a simi pali maw panga sawn si kha. Khami pawl kha khami an din pek te ah kei kha, ka tlawng, Rangoon ah ka tlawng, Makim hnenah ka thleng. Ih cucu, amai zarah khami celebrity pawl karlak ah, Kawl celebrity pawl karlak ah, red carpet ti vek tla, pawl kha, khavek puai um caan ah khan nan puai ṭat dan pawl kha, ka va tel ve, Makim ih zarah. Ka va tel ih, tikhin kei cu, tel ve menmen. Khi remcang ih cun ah khan, red carpet ra zawhtu, artist pawl kha, I think rak zoh ih, ziang ti vekin so an um, an ra luh tikah camera hmai ih an um dan pawl, khati pawl kha ka zoh ih zoh nuam ih ka ti tuk, an thuam a hruk dan tete, cule an pose awk dan ti pawl kha, khami pawl kha, cule khami, award an peknak hmun ah khan a si ti cumi cu, cumi pawl ka zoh ih, ziang ti an, Kawl dan ah lohṭhung lohni ka ti ding maw si, okay, an tuah dan, an pungsan kha, khami kha ka va tep ngah. Cucu, cule cei awk dan ti vek pawl maw, makeup an hnih dan pawl, khavek pawl zate in khi, a hmun ah tihin kan va, ciah, ka va um cilh tikah ka hmu ringring famte ti. An cei awk dan le ziangkim le, puai hrang ih an timlam awk dan siseh, interview an ṭhi dan, media pawl an hmaton dan ti vek pawl kha, khami pawl kha ka hmu ringring. Ih cutikah, neta lamah khi ka run theih salmi cu, tui hnuah hin ti ka run theih thiammi cu hi, khavek celebrity lakah Pathian in in ret leh ding timi kha khami lai ka rak ruat pan lo. Kan Laimi ah cumi lai celebrity ti van kawh ding khal cu um lo cu ti. Makim le kha a si hmaisa bik lam khan si ta mai ih, Kawlram level ih, khat vek ih va lang ban cu. Asinain Pathian in in rak thlingthlater a si timi hi tui hnuah ka run fiang. Ka tum lo pi in hitin celebrity pawl thawn kan patte taw vivo, kan run patte taw vivo ih cutikah an um dan pawl, anmah biak dan pawl, le an puai ṭet kan ti ti, puai ṭet, khavek caan ih a thuam hruk dan ihsin thawkin cule, camera hmai ih um dan, pose awk dan, red carpet umzia pawl, khang pawl hmuahhmuah kha ka rak nel cia thluh. Hallelujah. Curuangah, na tonmi pawl hrimhrim hi khimi si, nangmah hnak ih ropi, na hoi ding ih kharbaw vekin na thei awk cumconak hmun Pathian in a lo tongter a si ahcun, a lo thlengter a si ahcun, zumnak thawn cohlang. Ei, ni khatkhat ah hi vek hmun ah Pathian in in ret tum ih curuangah in hmuter, in lihlater a si hi ti kha na thinlung tein thei awla zoh aw, an thil ti dan pawl zoh aw. Sipuai tama pawl, sipuai lawka ah Pathian lo ret ding a si le, sipuai tama pawl lakah ziang tiktak in si maw na va, nan hmel thei aw si maw, na va tel ngah si maw, ziang si maw tak aw kha ti vek pawl si. Ṭha tein na zoh ding. Ziang ti vekin so mi an biak dan. An thuam hruk dan ihsin thawkin an ṭongkam hman dan tete, an hoiher pawl, ti vek pawl kha na study ding famte. Cule, pakhat Tu Aizawl ah ka rak um ding ti hi ka mang ah ka van dah lo. Kei sumdawng tla ka si lo ih kha ka rak umnak ding san khi um lo famte maw. Cumi hlan hi, ana ding hlan pi Ana teng hlan kum 5 kum hrawng ihsi kan tuak ih, writer pawl thawn Pathian in rualpi ah in rak tuah Facebook ihsin. Cule anmah ihsin, an siang maw zat, hitawk ih an lawkah ih, himi calai khawvel ih, khimi pawl, hotu pawl tivek le an capo awk dan ihsin thawkin, cun function an ti hi lamah cun te program an neih dan pawl, an hman dan pawl tete an hin ci hmuh ka ti ding ha, cumi pawl khi ka rak nel cia. Facebook ah maw an run post ṭheu ih rualpi pawl khan, aw, annih pawl cu, cabu an release le cu hi vekin an ti. Cule lungawi thu an sim le thuṭhimnak ah kannih lamah cu, lungawi thu sim, lungawi thu kan sim tikah, yu tein kan sim men. Asinain hinah cun anmah le anmah khi thuk khuh an ti, Mizo, an, ziang si, Mizo culture deuh. Cucu mah le mah, tangdor zet ih sim awk kha, ziang ka ti ding saw, midang va cawisannak le mah le mah kha, ret niam awk ti sehla, cuci ah khal a si lo, kha tivek kha thuk khuh an ti, ṭongkam mawi ah an ruat. Curuangah thuṭhimnak ah ti, kan nungte kha, kan nungte rei hrih lo, kan nung thla khan cabu, Mizo cabu ka release in ah ka, Vanapa Hall ah khan ka rak tel ve ih, writer dang pawl thawn. Cumi ṭum ah hitawk ih an Home Minister kha, tata min, K Sapdanga maw, Pu K Sapdanga min ne wan ci kha, khami khan release nak in na neih sak. Ih thu tawi a sim cih. Cumi ṭum ih a simmi cu amah kha tui Vanglaini ih a neitu a si cu maw, chief editor a si, a neitu khal a si. Calai ih cuti khawp ih ni, tawk ih Mizoram ih tarinsa a tum bik neitu cu ruat uhla, ziang tluk in saw, knowledge a ngah nan timi cu maw, amah a hnaṭuan hrimhrim kha calai kha va si. A cu thu a sim tikah hin, hitin, ka hmai to pawl, miril a ti maw? Miril, mifim pawl, calai mi pawl, ka lo hmuh hi nan hmai ih thu ka ra sim, ka ra ding hi kei mifim lo zet, miril lo tak a ti maw? Miril timi hi kan ṭong in um lo tikah kha, kei, mi thuk lo ka ti ding maw si, miril lo tak, mifim lo tak hi thu ka ra rel hi ka phuhrung aw tuk, kha tivek khan anmai lam culture a si, an thu rel kha, kei, khuate fa ve men ih tivek ih vek ka co ve, tivek pawl, aw kha tivek kha an thu, an ṭongkam hman dan ka pungsan kha a si, aw kha tivek khan, ka rak nel cia Facebook ah. Cutikah anmah thawn kan biak awk tikah, ziang tivekin saw mah le mah khi rel aw ding timi kha ka thiam cia fante maw, ka thiam cia. Cucu Facebook ihsin hmangin Pathian in himi Mizo calai lawkah ih, thil um dan kha, aw, khami kha in rak thling thlater ih, ni khat khat ah a sungah ka ra lut leh ding, ka ra um cil lai ding ti so ruat ban ding maw? Kha tivek kha si. Pathian in, thil a lo hmuhter le a lo tontermi pawl, thil ṭha pawl, nangmah hnakin mi ropi, mi cangkang pawl, mi hlawhtling pawl, kha tivek pawl, mi lian pawl ih thil ziang lo pawl na va tong ngah a si ahcun, ih, ziang ha serious takin la aw ngai, poimawh aw ngai, thupi aw. Himi hi ka tong menmen a si lo, an lakah ningzak rero dingin le, mithmai nau rero dingin, ka ra thleng ngah, ka ra tel ngahmi si lo, Pathian in in thling thlater ka Kanaan ram ding. Hallelujah. Ka Kanaan ram, Pathian in pek tummi, in luahter tummi ram hi minung pawl umdan le an yin ci hmuh maw, khami pawl kha, in zohter a si ti kha na thinlung in na theih ṭul. Moses in a fialmi kha khan minung 12 a thlah tikah khan, ziangvek ram han si, a mipum um zat, mi cak maw, mi cak lo saw an si, ram ṭha maw, ṭha lo saw, khuate maw, ralhruang kulhmi khuapi saw an si, an ram leilung ṭha maw, ṭha lo, tupi um maw, lengkolh te a tam maw, tivek pawl han va zoh ding a ti. Okay, cutikah, kannih kha kan theih ṭulmi, kan zoh ṭulmi, kan thling thla ding ih, zumnak in kan cohlang ding. Cumi cu amah Kanaan ram ngaingai na nun ih, hitin si. Kanaan ram cu Pathian in zumtu zate hrangah in retsakmi si tiu. In pek tummi thutiam ram, promised land a si ih, khami kha a hmun ngaingai ih kan thlen hlanah zumnak thawn kan rak cohlang hmaisak a ṭul. Thlarau khawvel ah kan co ta a ṭul zumnak in maw? Thlarau khawvel ih khati ih a fel ta lo ahcun a tak ah, a tak ram ah thleng a cang thei lo. thlarau khawvel ah a tak ih thleng, thlarau khawvel ih ziangtin so na cohlan ding ti si cun, "Aw Bawipa, tui ka thil hmuhmi thil ropi zetzet hi, aw hi milian pa hi, aw hi milar hi, hi mifim hi, hitivek in tonter hi, lole hivek inn ah in thlengter, hivek hi, in coter ve lai dingmi a si ruangah ka lungawi. Kei khal anmah vekin ni khatkhat ah ka um ve ding, anmah vek thil ropi ka tuah ve lai ding, hi dinhmun ah ka thleng ve lai ding a si," tiah, Pathian hnenah zumnak thawn na phuanmi, na declare mi kha, khami kha thlarau khawvel ah na cohlang tinak a si. A cu Israel mipi pawl khal siseh, minung khimi, hotu 10 pawl khal sisehla, a ziangso an va tuah cu an ṭongkam in si an el. Kaleb le Joshua khal an ṭongkam thotho in si an cohlan. Ṭongkam timi hi a thupi lo hmang na ti pang kei. Na ṭongkam zo in si thil hi a cang maw? Na ṭongkam suak zo in, thil kha, hramlak ih thi ding maw, ramṭhing lak ih thi ding maw na si ih, a si lo le Kanaan ram luahtu ding ha na si timi kha an ṭongkam, minung 12 an ṭongkam pawl zo in kan thei thei si kha, cuvekin na ṭongkam kha tuah cak sal. Curuangah a tak ram ah thil kha Pathian ih lo pekmi a ra thlen theinak dingah cun thlarau khawvel ah a can hmaisat maw, phipiat ta a ṭul. Cumi cu tui, Kaleb le Joshua le vek pawl in ziang so an ṭong. Mipum Siarnak bung 14 cang 6 ah khan zumnak ṭongkam an ṭongmi kan ngai pei. Hiti, mipi pawl khatin, Kanaan ram pawl umdan kha an theih tikah an ṭih tuk ih, kan thi thluh ngaingai ding a si hi ti ih, an phun an zai, Izipt ah kan kir ding ti hotu tiang khan hril an tum maw? Cuti khawp ih an um lai ah Joshua le Kaleb khan mipi hnenah khan, "Ziangso khati vekin nan um, kan va zohmi ram cu ram ṭha ngaingai a si. Pathian in in hruai ding ih cawhnawi le khuaizu luannak ram cu in thlenpi ding, in pe ding. Cutawk ram ih um pawl cu ṭih hlah uh, olten kan neh ding." Olten kan neh ding, zumnak ṭongkam. Pathian kan hnenah a um ih, anmah humhimtu an khuazing pawl cu an siatsuah thluh zo, ṭih hrimhrim hlah uh ke. Kannih khal in ṭongkam hmangin, zumnak ṭongkam hmangin kan ramtiam kha kan luah ve a ṭul, kan cohlan ve a ṭul. Pathian ka lamah a ṭang ding ih, si minung dan cun ka tling lo, ka tlak lo, asinain Pathian ka lamah a ṭang ding ih, olte in ka thleng ding, olte in ka tuah ve thei ding, olte in ka hlawhtling ve thei ding. Cumi in pek tumnak ram ih, anmah humhimtu khuazing thu umzia cu thuneitu, a thuneitu, a uktu, himi thim thuneihnak, khami kha khal Pathian in an nehsak cia thluh zomi si. Pathian in sangka ong a si ahcun zoso khar thei. Ziangtivek, khuasia thil ti theinak hmanin le cozah khal in seh, an zohmanin an kham thei lo. Maw Pathian in sangka onmi. Cuvek ceh in Pathian in a kharmi sangka khal in zohman in on thei si lo. Cumi kan fiang a si ahcun zumnak thawn kan ṭong ngam ve ding. Ei, Bawipa, anmah vekin nikhat ah in thlenter ve ding ruang ka lungawi. Anmah vekin in cawisan ve ding ruang ka lungawi. Anmah vekin in hman ve ding ruangah ka lungawi e. Anmah vek dinhmun ih in ret ve ding ruang ka lungawi. Hallelujah, nikhat khat ah cuvek ka tuah lai ding. Tui ka tonmi minung pawl vekin. Hallelujah. Khavek ṭongkam, zumnak ṭongkam, ṭongtu pawl kha si Pathian in a hawl. Cunak tikah khin, khami ṭong, hitin a ti maw Pathian in, Mipum Siarnak bung 14 cang 24nak ah Pathian in Kaleb cu a ti. Kaleb cu different spirit ti hi ka uar ih, kan ṭong cun ruahnak phundang te ti maw, ruahnak phundang te, different spirit, mi ih ruahnak vek si lo, ruahnak phundang te a neih ruangah a nei ih a ti, a thinlung zate in in thlun, Pathian in a thinlung zate in in thlun. Aw, mai sukhlei par cu ruahnak phundang te a nei ih a thinlung zate in in thlun timi hi ziangtin so ka thlun? Maw? Ziangtin so, Kaleb in ziangtin so a thlun? Thil dang a si lo. In pekmi ram cu kan lamah Pathian a ṭang ding ih khang pawl cu kan olten kan neh ding. In pekmi ram cu kan co tengteng ding a timi khami zumnak kha si ko cu. A thinlung zate in thlun timi cu Pathian a ringhlel lo. Maw, Pathian a ringhlel lo. A thil tonmi pawl kha, khami pawl kha, hmuahhmuah kha a ṭhatnak hrangah a si tiah Kaleb in za a zum top. Khivek pipi pawl khi kan thihnak men ah maw si, hinah hmun ah in hruai ti ve. Ani a thinlung ah malte khal ruat lo. Rom bung 8:28 vek ih amah duhdawtu pawl hrangah thil ziangkim hi kan ṭhatnak hrangah khawi khawi in khansakmi si, in tawlrelsak thluhmi si thil ziangkim. Okay? Khami ruahnak neitu kha Pathian in a hawl. Pathian in, khavek pawl kha Pathian in, ziang si a cawisang duh. Khavek pawl lawng kha cawisang thei ih a thluasuah thei. Hallelujah. Khami kha, khavek spirit, khavek zumnak, khavek khuaruahnak danglam te kha nang khal in na nei ve thei, na duh hrilnak a si. Cutikah khami ruahnak danglam te a neih ruangih, Pathian in laksawng a pekmi ka ti ding maw, thluasuahmi cu a va zohmi ram ka thlengter ding, a ti. Amen. A va zohmi ram ka thlengter ding. Cule a tesinfa pawl in cuih ram cu an co ding. Hallelujah. Mitui ka relmi zumnak ṭongkam vek, hiti vek hi Pathian in, ka hrangah, ram in pe tum ve a si. Khiti vek tui ka hmuhmi, in rak hmuh, in hmuhtermi pawl le in tontermi pawl ka ton ve dingmi a si. Kei khal ni khat ah cuvek ka si ding ti na ti tikah Pathian in, aw, ni cun nang cun maw, thinlung zate in thlun. Curuangah tui na hmuhmi pawl kha ka lo pe ve ding, ka lo thlengter ding. Cun, cu lawng a si lo, na tesinfa ti, na tesinfa pawl in cuih ram cu an co ding. Oh my God, hallelujah. Khai zumnak fate tampi tla a si lo maw? Pakhat, ziang thil pakhat so, Pathian kan lamah ṭang ding, kan neh ding ih kan co ding timi te Kaleb ih a neihnak khan amah lawng si lo ih a tesinfa tiangin cuih Kanaan ram an co phah ding a si cu. Hallelujah. Nangmah pakhat ih zumnak te, ṭongkam te kha, thil ṭha na beisei, na beisei ngamnak te Pathian zarah ka tuah thei, Pathian zarah ka co thei, ka si ve thei na timi te ih kha, khami na va beiseimi, na va zummi, lole, zumnak thawi na rak, na cohlanmi ram kha Pathian in a lo thlengter ding ih, cutawk hmunah cu lawng si lo ih, na tesinfa in an co lai ding. Curuangah thil na hmuhmi pawl kha, iksiknak si maw maw, lole tui, Israel pawl vekin, thi dingah maw, hitawk in hruai. Rak feh lo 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 hman ṭha sawn ding ti vek kha, khami pawl kha neih a ṭul. Nasa takin ralring aw. Thil ropi le, nangmah hlakin mi an hlawhtling an van nei si maw maw? Dinhmun sang an um pawl na hmuh tikah khin, mah le mah aa ngenak thinnaunak ah hmang loin, hmang loin, ziang so si. Ni khatkhat ih ka um ve dan ding a si hi, ni khatkhat ih ka co ve dan ding a si ti thinlung thaw in Pathian hnenah, na zumnak ṭongkam kha na phuang ṭheu a si ahcun Pathian in, i zum, i rinsan, a thinlung zate in thlun zo, khuaruahnak phun bang te nei. Curuangah tui a hmuhmi pawl hi, a thlingthlakmi pawl hi, himi pawl hi, ka pe ding ih ka thlengter ding maw? Khami dinhmun ah ka thlengter ding ih tesinfa pawl ka luahter ding, ka coter ding timi Pathian in na hnenah a lo pe ve ding. Hallelujah. Ziang lo pawl belte kha, cuti an zumnak, Joshua le Kaleb in an zumnak ṭongkam ṭih hlah uh, olten kan neh ding an ti kha mipi an theih tikah an thin a heng ti si a mak tuk. An thin a heng ih lungto thawi ding in an tum. Zumnak ṭongkam na ṭong tikah mi an lo hua ding, theih cia ding khami kha maw? Ni khat ah cuvek ka si lai ding. Kei cu hiti men in ka um zik lo, ka um zik ringring zik lo. Kei cu khitawk dinhmun ah ka thleng lai ding ni khat ah. Mi menmen ka si dah lo ding. Ti vek in na ṭong tikah le na zum tikah, khami cu zumnak ṭongkam a theitu pawl, ṭhenkhat zum ve lo pawl in an lo hua ding. Lungto tla an lo deng men thei maw, a lo do men thei. Kha kha theih cia a ṭul dan a si ti kha maw? Khami Pathian in pek tummi kan hnen ih thleng ding hi Satan in a duh lo lawlaw ti hi thei cia a si la. Curuangah a ra thlen thei lonak dingah a phunphun in dawn in kham ding. Thil a cang thei lo, khati vek a cang thei lo, na dinhmun tla na thei aw lo maw si? Cuti ne, khati ne, nangmah le nangmah ziangah so na ruah awk ti vek lo ti tu tla na tong ding. Lole a hngal tawk amah cu, amah le amah a ngaisang aw tuk ti vek pawl maw? Lo iang lo tu tampi lo hnihsan tu tla a si maw? An um ding. Kha kha theih cia ding. Mak ih than ding a si lo. Kan zummi ka thei. Ka zummi ka thei. A zum lotu pawl kha, Pathian ih thinheng tuk in in saw tuah. Nan ṭong vekin a ti maw? Nan ṭong vekin hramlak ah nan thi thluh ding a ti. Mi, kum Joshua le Kaleb le kum 20 hnuai lam siar lo hmuahhmuah cu kum iang lo ah an thi thluh ding, hramlak ah an thi thluh ding, an vakvai ding, an fale pawl khal kum 40 sung a ti maw? Kanaan ram an va thleng thlak kha ni 40 an va awh ih, khami ni 40 ai ah ni khat kha kum khat zel Pathian in an ṭuat sak ih, ti sau sak ih, kum 40 ah a cang kha, kum 40 kha, ramṭhing ah vakvai dingin siatcam hrem kan ti ding hnga. Cule, hitin a ti, ṭihnung zia cu maw? Kum 40 sung nan vakvai ding ih nan sual man nan tuar ding a ti. Cule, keimah dodal a har zia nan thei ding a ti. Awi, Pathian dodal. Dodal kan timi khi maw? Satanic ih va luh ciamco kha a si cuang lo. Tu Israel pawl le khai ziang lo, thlengthlatu 10 pawl in an zum lo ih Pathian hnakin kha pawl an ṭih sawn ih, khami pawl kha dodal ah Pathian in a pom. Curuangah nangmah khal in na ralrin em em dingmi cu Pathian in na dodal lo hmang na ti aw ding. Nangmah le nangmah kei cu kharbawk men ka si, milian lakah kei cu kharbawk men, mifim lakah kei cu kharbawk men ka si, bawi ngah pawl lakah, kei cu kharbawk men ka si na ti awk caan ah, cule milar pawl lakah kei cu kharbawk men ka si na ti awk caan hmuahhmuah kha, le, khami kha na hrangah a tum tuk, an cak tuk, an lian tuk, an ropi tuk ih, na hrangah a si thei ve lo ding ih na ṭong tinte in Pathian in dodal ti, in a ruat a la ti kha thei uh si. Cucu hramlak ih vakvaihnak a si cu. Mah lawng si lo maw? Na fale tiang, i tesinfa tiang a ti. Tuah khi Pathian in, tu kan rel vivo lai ding Kanaan ram tiang in Pathian ram a ti len. Pathian in a fale pawl maw? A fale kannih pawl hrangah in tumtah sakmi le in pek tummi hi thil ṭha a si. Kan va zohmi ram cu ram ṭha ngaingai a si, tiah Joshua le Kaleb in an rel vek ih Pathian in a hrang ih a lo tumtah sakmi le lo pek a tummi, a lo timlam sakmi a ṭha ngaingaimi a si. Kei khal ṭha, nuam ka ti tuk in pekmi ram hi maw, mi ngaisang maw, ngaisang lo le paisa ziang maw ka ngah ti vek kha a si lo. Nuam ka ti tuk. Nuam ka ti, ka diriam tuk. Cucu, na zum lo ih co khal na tum lo a si ahcun na tesinfa khal hramlak ah an vakvai lai ding si cu. Mai paih lo mi, har fualfo mi hna cu lawng si lo. Khami camsiatnak kha ti, Adam hnen ih camsiatnak kha hlingbur lakah thlanhri thawi hnaṭuannak. Hlingbur lakah, ṭihphannak lakah si maw, ziang lo, nekcepnak maw, hremnak phunphun si maw, khami pawl kha, himi ramṭhing dinhmun ih kan ton dingmi kha si. Pathian in ziangtin so ti ih, keimah dodal a har zia nan thei ding a ti maw? In pek tummi zum duh lo le, la duh lo le, ṭih ciamco ih hrial, ka hrangah cun a ropi, kei cu zianghman ka si lo, kei cu Kan ti seh cu, ziangtin so Pathian in pek thei ding, kanmah hmangin Pathian thil ropi tuah duh ziang hrangah, a hmin sunlawinak hrangah, a cu zin ka pah zianghman lo te dinhmun ih um ringring in, ziangtin so Pathian hmin na sunlawiter thei ding, ziangtin so a lang thei ding. Pathian ih thil ti thei zia le David bangin kei cu, aw, leivut lak ih i cawisangtu Pathian maw, caw ek lak ihsi i run suaktu Pathian, na ti ve theinak dingah Pathian in tumtahnak a nei. Cumi cu nang in, tum tuk, a ropi tuk, ka hrangah cun, na ti ih, nangmah le nangmah khar bawh vekin a kawm ah na relh ringring a si ahcun a ngah lo fumte maw? Na hrang ih tumtahmi kha tuah suak thei lo ding a si cu. Curuangah ziangtin so lungawi thei ding Pathian? Cuti a si ruangah Pathian thu awih lo pawl ih tuar dingmi kha a um ih, cumi cu kan ton phah rero tho a si maw? Kan ton phah rero harsa em em in nun kan hmang ih, ṭihphannak le hremnak phunphun lakah beidonnak kha pawl kha, ruat sal uh si. Hramlak ah kan tesinfa pawl tiang thih thluh pangnak khi si. Cule pakhat kan ralrin lala ding cu kanmah in kan zum lo kha hman tinak ih lai ah a midang vivo kha zum lo dingin, va ṭih ṭhaih, va change out si maw, va kharhmar maw, va dodal si maw kha ṭihnung um lala. Mipum Siarnak bung 14 cang 30 le cang 6nak ah minung khami thlingthlatu a zum lotu 10 pawl ih reportnak ruangah mipi pawl an phunzai phah maw? An phunzai phah. Ih cumi an reportnak ih zarah khan, ziang si, mipi khati, mipi lakah phunzainak a ra suak ih dodalnak, Pathian dodalnak pawl a ra suak ih Pathian thinhengnak an cawk tho ih ti. Cubakah khativek camsiatnak, khami atu thaizing ih Kanaan ram va luah mai thlang ding mi rori kha an kir sal ih hramlak ah kum 40 cu an her phah ih cucu minung 10 ih reportnak ruangah a si. Curuangah khai minung 10 kha an thil tuahmi a poizia maw, an report mi dik lonak kha, Pathian a ngaidam lo. An parah a ti, natsia a thleng ih an thi thluh. Kaleb le Joshua lawng kha minung 12 lakah minung 10 cu natsia ruangah an thi thluh a ti. Pathian ngaidam thei lo khami pawl. Kan kiang le kap ah, Kanaan ram hrangah zumnak a nei ve mi an um a si len. Na zumpi thei lo, tha na pe thei lo si khale ngui men aw. Ai, ti lamlam aw hlah, ai, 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 annih khami tla cu, nang hrangah a si lo, na tlin lamlam zik lo ti vek maw? Mi beidong ding ih tuah, Kanaan ram thleng thei lo ding ih tuah le ziang lo report rengreng pawl thinlung sia a duh lo Pathian in na parah a thleng ding ti hi a, ti ṭihnung um maw phan um a si. Jesuh in Matthai bung 7 cang 13nak ah kan run siar ding. Hiti hin a ti. A fiakmi kotka ihsin lut uh, ziangahtile kotka kau le lamzin kau cun siatnak ah mi a hruai ih mi tampi cu cuih kotka ihsin an lut rero. Ziangruangah tile nunnak ih hruaitu kotka cu a fiak ih a lamzin khal a har. Cule mi malte lawngin cumi cu an hmu ngah. Matthai bung 7 cang 13nak ah kotka a kaumi le a fiakmi thuhla Jesuh in kha kha ziang deuh ah kan hril ding timi kha si. Olsawnmi cu Egypt ram ih kir lohli. Aw, khen ahcun inn le lo, um cia, kannih tawlrel khal ṭul lo, ral do ciamco khal ṭul lo, nitin ei in ding khal siseh, Faro in ṭuanvo in laksak thluh. Challenge um lo. Aw, khami khi, khami kir pang kha, khami kha, a ṭihnung um ih, a kir sawntu, a kirtu kha an tam sawn a ti maw? Jesuh in kotka, ramzia, a kau sawnmi kha zawhtu an tam sawn a ti. Asinain nunnak ih hruaitu kotka cu a fiak, a lamzin khal a har. Cule mi malte lawngin cumi cu an hmu. Khami mi malte lak ih kan tel ve ding hi ih Pathian in, in duhsak ih kei khal in ka lo duhsak. Si nunnak ih hruaitu lamzin cu a fiak, a har. Har. Challenge a tam, a tihal rilrawnnak si maw, phunphun ti. Tuar ta, paltlang ta cu a ṭul hramte maw? A ṭul asinain nunnak ah mi hruai. Hallelujah. Pathian in, ziang lo Deuteronomy ah khan nan hmaiah thihnak le nunnak, camsiatnak le thluasuah ka ret, nan duhduh hril uh a ti. Nan duhduh hril uh ti kha si, si, a kau sawnmi, a ol sawnmi zin na hril ahcun a ol sawn famte comfort zone kha maw? Donak, ral do ciamco ṭul lonak hmun le ziangtin ha ka ei ding, ziangtin ha ti ngaihtuah ṭul lonak hmun ih kir le mei kha a rak ol ih kirtu khal an tam sawn. Sinain nang le kei pawl cun fiakmi lamzin kan hril ding ih nunnak lamzin ah Ziangtluk ih a har khal le, a hrap a si khal le, kanmai cahnak si loin Thlarau Thianghlim in, in hruai ding ih amai cahnak rinsan in kan Kanaan ram ṭheuh kha, co ngah kan tum ding. Matthai thotho 22:14nak ah khan, mi tampi kawh an si nain mi malte lawng hril an si ti. Kanaan ram cu zumtu zate hrangah a si, mah le Kanaan ram ṭheuh Pathian in timlamsak a si nain cumi a va lut ngahtu cu mi malte lawng an si ding. Cumi mi malte lak ih kan thlen ve theinak dingah tu hi, himi ramṭhing a tir ihsi in tikhin, mipung vekin kan run hlawm vivo mi a si ih, kan theihthiam theinak, bum ih kan um lonak dingah maw, Satan ih bum ih kan um lonak dingah le, himi lamzin hi, himi ka tonnak san cu cumi si, himi cu cumi si, timi kan theithiam a si ahcun, hrial dingmi kan hrial lo le, paltlang dingmi kan paltlang lo le, himi cu zawn ah ziangti um ding a si timi kan thei a si ahcun kha hi lamzin zawh dan kan thiam ding ih kan tumram, kan destination kha tluang tein kan thleng thei ding a si. Cumi cu himi ramṭhing sermon series ih tumtahmi khal a si. Nan zatein Pathian in lo thluasuah hai seh.